Pamiarsa, pikobet indik luu kantos mangkin durung sida karerehang pamarginnyane. Milah luu berbasis sumber taler durung becik mamargi. Nanging ring Desa Bakti Seraga, Kecamatan Buleleng, parikrama inucap sampun kamargiang daweg 10 warsa lintang. Rasa eling krama ring sajeroning nulurin milah luu ring paumahan, raris kapupulang ring TPS 3R, pinaka pangupaya saking prajuru desa ring sajeroning ngwetuang wewidangan desa sane bersih, tur naas residu ring TPA. Perbekel Desa Bakti Seraga, Gusti Putu Armada maosang, yening wenten krama nenten milah luu ipun, pacang kakeniang sanksi marupa luu ipun nenten mangkut. Ring soroh luu organik, ibu-ibu PKK ngolahnyane ring TPS 3R. Raris soroh luu non-organik, paiketan dane maprakanti sareng TPS 3R Bakti Seraga Bersih. TPS-TPS yang kita miliki sudah mulai bermasalah dengan sampahnya, tampilannya, kemudian juga baunya gitu. Nah, dari sana kita terus koordinasi dengan tim desa. Kita bersepakat di sana bahwa sampah itu harus menjadi tanggung jawab kita di desa, gimana pun caranya. Asapunika taler, Komang Aryawan pinaka Ketua TPS 3R Bakti Seraga mawedarang, akeh pikobet sane katampenin ring sajeroning pangupaya nyarengang krama milah luu, nanging paiketan dane maprakanti sareng samian baga kramane antuk sinarengan nlebang Pergub Nomor 47 Tahun 2019. Dane ngwedarang, samian soroh luu pacang mapilah ring paumahan raris maangkut anutin soroh luu ring galah sane mabinayan. Sampah ranting dahan daun, sampah plastik, dan sampah residu. Pengambilan sampah-sampah tersebut yang sudah dipilah di masyarakat, yaitu sampah sisa makanan tersebut, disepakati oleh masyarakat tersebut yang ada di sana untuk bisa dikumpulin di suatu tempat. Tempat dan itu diambil melalui jadwal yang mereka sepakati, yaitu Senin, Rabu, dan Jumat. Pangolahan luu sisan ajengan raris kaolah langsung ring TPS 3R. Soroh luu organik mangkut kalih rahina apisan, selanturnyane luu plastik pacang mangkut awuku apisan, langsung kabakta nuju bank sampah. Yasri Yuli, Bali TV.